Eh, lang ito to. Hade. Oh, ha. Ho, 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 ho. Ito. Uy! Oh, yun. Oh. Ayan ha. Lalaban natin kay Kuya Aljun. Oh, kita mo ta? Oh, pwede na, no? Ayan, galing. Ano yung ulihin natin? Ganyan. Ha? Ganyan ah. Ay, patapangin pa natin, palakihin pa natin, oh. Pwede na. Lalaban. Ha? Nati. Ha? Kambabahay. Lalaban natin to kay Kuya Aljun. Laki na, oh. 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 Ah. Daddy. Ano?